Pasobra no tin un hende mas ku e pensamentu di Koninkrijk ku nos Prome Minister. E relashon e tei, e kontaktonan ku e ta puntra hendenan pa pa puntra kiko ta e problema ku ku e gobièrnu di Hulanda tin den momentunan aki, nan ta bis'é mesun kos, nan no ta komprondé, nan no ta kompartí e opinion di e gobièrnu, pero e gobièrnu ta bo bisa ku tende, òf des nu òf des never. Nos ta buska moda di implementá e CFT awor aki òf nos no ta hasié nunka mas. Ke men e e e nan ta purba di separá, di bisa tende Aruba ta bon, ta un bon ehèmpel pa Reino, pero nos ke tin grip ariba nan. Anto e úniko forma ku tin grip ku nan por daya grip ta atraves di tuma over nos outonomia. I esei, mi ke men sierto momento nos minister presidente e último lunasnan, E diskushon ki tin lunas i bo no a wak e sali pafó, mi al kontrario si bo wak antes ya un un Nel Olibert sali kuminsa grita ma kamanan ta no ta bon bini na Aruba etcetera e ta kuminsa grita nos minister president ta sinta na mesa ta diskuti i ta purba resolbe kon aki riba un plataforma diplomatiko pero si bo tin lunas bezig i kada lu kada bes bo ta yega na un afsprak na e momento ku bo ta bai ehekutá e afsprak nan ta bisa bo ya pero nos ta interpret'é di e forma aki bolbe bai diskuti atrobe nos ta yega na afsprak. Ah, nos ta interpreté den forma aki, cierto momento diplomacia ta caba. Awor, awor esaki no, nos, loke nos ta, e posicion cu nos tin akinan, e ta un origen politico of e ta un origen ambtelijk? Mi ta kere cu e ta, e ta, e ta origina di ambtenarij. Ambtenarij na. Ta poniendo presion riba e politico pa Ta tuma e convenci, direccion ta, aki. asina ta na, na Hulanda ambtenarij ta e, e vierde macht. Pasobra nan t'ei, ministernan ta bin, ministernan ta bai i nan ta sigui ku e draaiboek ku nan ta den dje. Ministernan na Reino ta bezig ku Europa, ku Grecia, etcetera. Kende nan no tin e kabes pa e doshé di Aruba. Ta e ambtenarij ta bisa tende, pusha esaki pasobra ku awor ta e momento i nos ta kere ku nan ta fòl den esei. Mi ta kere ta importante pasobra mi ta wak hopi hende riba Facebook tambe, gobernador, otronan ta referi na afspraak, no. Cierto momento mi lo publica tur e cartanan, no, cu e intercambio di carta entre Aruba cu Hulanda. Y Aruba bisa tene esaki ta locual, Hulanda prome bisa tene esaki ta locual nos ta propone, pa asina manera Benny bisa pa bay di acuerdo cu prestamo internacional. Nos a bisa nan, Esaki nos ta di akuerdo kuné. I despues, nan ta bin bèk, no, esaki ta lokual nos a interpretá komo e afsprak. Afsprak ta entre dos partido, no ta un partido ta hasi un afsprak, ta dos hende ta hasi un afsprak. I nos a a ta hopi duidelijk tur e karta ta hopi hopi kla i nunka nunka ta tin un palabrashon ku nan por Bisa gobernador no firma un presupuesto ta ridiculo. Y manera cu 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 Benny a bisa tambe cu cierto momento e e gobernador ta dicidi e ora cu e no ta firma e presupuesto pero e ta dispuesto si ta manda un carta bisa tende bo por fia si e sumanan pa paga interes y aflossing. Awor ora nos tel op e suma di interes y aflossing. E suma ku nos tin apoderashon den e presupuesto pa fia ta 211 mion florin. Awor, interes i aflossing ta 168 mion florin. Ki mester un diferensia di 50 mion florin. Nos a manda lei pa gobernador pasobra e tin nos sekuestrá i nos tin ku zòrg pa nos por keda kumpli ku esakinan. El a manda bisa bo sa kiko? Ey, si bo ke bo ta manda un lei anto fia ful e suma di 211 mion florin. Awor, si bo preokupashon di e presupuesto ta ku nos debe ta krese òf nos, pakiko bo ta duna aprobashon pa fia ful e suma ku tin ka den e presupuesto? E ta e ta algu ku gewoon e no ta komprendibel, e no ta normal. I atrobe tur esaki tin konsekuensianan kaba. No ta asina ku e e e desishon aki òf no desishon di gobernador, e metementu di Hulanda, e tin konsekuensianan kaba. Nos ta den e proseso pa finalisá e rating di Fitch. E dianan aki mester sali i klaro ku nan ta lesa tur kos ku ta sosodé, ku básikamente nunka nan por a imaginá ku por sosodé ku un gobernador no ta firma un presupuesto i ku esei por kousa problema pa bo pais. Nunka nan por imaginá. I lamentablemente esei ta e realidat ku nos ta wak na momento aki ku riba su mes. ta tin konsekuensianan serio pa nos pais. Ora nos ta papia di interpretashon, djabièrnè siman pasá lo mester a tuma lugá un reunion di Koninkrijksministerraad a chantageá nos ku un aanwijzing. Promé ku esei djaweps a yega na un akuerdo i a anunsiá e akuerdo aki djaweps ku entre Den Haag i Oranjestad. Awor nos ta nèt un siman despues nos tin problema di interpretashon. Kiko a bai fout kinan? Pasobra Hulanda ta bisa El a bisa CFT, Aruba ta bisa no, boso papia di CFT, boso di comision o. No, e ta duidelijk. Den e press release cu Hulanda sa cu no ta para nunca mida CFT. No, pero e press release ta e acuerdo of ta tin un otro acuerdo separa di e press release? No, esey ta, esey ta, esey, e press release ta un, un, ban bisa un MOU cu nos a firma, palabrá, pa despues nos bai vul in. Right? Y den e palabracion e bisa te nos ta bin cu un organo caminda Gezamenlijk, i esei ta e artíkulo tambe 29 segun mi, di statuut ta bisa, gezamenlijk vrijwillig nos ta bai traha huntu. Awor por ta vrijwillig, ami ku Tom ta bai traha vrijwillig, nos ta bai pone un komishon, anto ami ta bisa Tom na final, no, ami ta nombra tur hende, bo no tin nada di bisa. Esei ta vrijwillig. I men, kiko a pasa einan? Men siman pasá nos a yega na un akuerdo ku tende nos ta bai tin un vrijwillige komisi, hasta nos a bisa nan tende nos no ke tende nada di CFT, pero E miembronan ku abo ta nombra, bo por nombra nan di CFT. Ta bo hendenan. Bo ke nombra hende di CFT òf bo ta trese hende for di Qatar, di China, di unda bo ke, bo ta nombra bo hendenan ei, nos ta nombra nos hendenan. Nos a manda bisa nan tende, esaki ta nos tres hendenan, keme nos ta verwagt nan bisa nos tende, esaki ta nos tres hendenan, anto esaki ta loke e kondishon ku e hendenan ki ta bai traha bou dje. Esei mester a wòrdu palabrá na pa werk uit. Keme nan ta bai wak nos begroting, Den dos siman nan ta duna un uitspraak, despues nan ta bin ku un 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 definitief despues di dos luna, despues e meerjarenbegroting etcetera. Ke men tin un palabrashon kon e hendenan aki ta bai traha. Pero nos no yega ni te leu ei. Mi ke djis puntra bo algu rato. Den e e akuerdo ku boso a sera, ban hala e nòmber un banda, ban pone no ta bin CFT. Hulanda nombra Tom Pieters i Benny Sievinger den e komishon. Pero den e akuerdo ei mes, boso no a bai di akuerdo ku e komishon su su. Advies ta bindend. Amo, e por, e por ta pero nos no yega ni di e leu ei. Ah, ok, pero ya, pero ya den esei nos a duna un tiki autonomia caba. No, solamente, no, solamente no, no, e nomber CFT no ta den dje. No, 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 nos a bisa cu e comision einan ta duna sugerencianan y gobierno bay parlamento. Parlamento semper tin e ultimo decision. Ke men si parlamento bisa tene mi no ta di acuerdo cu e comision, dan gaat het niet. Esei ta nos autonomia. Ke men semper nos a bisa nan tende, nos no ta para riba parlamento. I men, e komishon por bin ku bisa tende, nos no ta. O na Kòrsou, Kòrsou, mi ke bisa, na Kòrsou mi a komprondé dos bia e presupuesto a bai parlamento, aprobá, CFT mand'é bèk. Korekto. Esei, esei ta den Rijkswet. Ta poni den lei. Nos no tin Rijkswet. Awor, pa ku karta bo ke hasi esei? I men, esei ta diferente. Pero. I esei ta, manera bo ta bisa, esei ta e problema, ke men na Kòrsou tin ful un prosedura palabrá di begroting, niet vaststelling, Rijksministerraad, Pero tur esei a bin door di un Rijkswet consensus. Kòrsou, Sint Maarten, nan a palabrá esaki, nan a haña schuldsanering ful kuater biyon florin nan a paga, nan ta tuma tur préstamo ku ta wòrdu hasi, no ta bai, bo no ta bai niun banko nada, Hulanda ta fia e plaka, nan ta duna 2%, anto esei tin un prosedura. Bo no por pone e procedura ei na Aruba sin cu bo haci tur esey, sin cu e pueblo a palabrá, bay di acuerdo, etcetera. Bo no por. Y basicamente ya, esey ta locual ta purba di haci cu nos, cu nos pais. Y esey nos no por. O ki caminda nos tin pa cana? Pa mi clarifica unda cos a pega ta, nos a palabrá ta bin cu Messi. Minister Presidente sali bisa tende, boso por nombra ken boso kier den e commissie. Nos a manda nos tres nombernan. Hulanda ta manda bisa nos tende e tres nombernan ei, nan por ta bo konseheronan, pero e komesi ta CFT. Ta nos ta pone e komesi. Af, nos ta papia, nos ta papia mas. Mi ke men, si nos dos a yega na un akuerdo, anto abo interpretashon ta ku abo ta nombra CFT, ke men niun otro hende mas, ni di Aruba por ta den dje, mi ke men asta e komesi di CFT di Kòrsou, tin hende di Kòrsou den dje. Awor, bo ke pensa nos Aruba? Abo ta pone CFT, anto nos no tin nada di bisa. Anto bo ke nos asept'é? Ta inaseptabel. Bo no tin ningun derecho konstitushonal ni lei nada pa bo implementá e kokinan. Awor, si esei ta nifiká ku bo ta bai bèk Rijksministerraad i bo ta bai bin ku aanwijzing, so be it. Pero nos no ta bai entregá nos outonomia pasobra ku abo disidí i bo ta keda menasá ku un aanwijzing. Laga e aanwijzing bin. Anto nos Pero- bay con nos bay implementa esaki. Aruba no lo acepta tampoco. Nos no lo acepta. No lo acepta. Unda nos Si nan tin pa cana. Constitucionalmente. Atrobe. Den Si bini un Aanwijzing mañan. Aanwijzing mañan. No, Ah, nos djaweps anochi. No, si aanwijzing bin, nan no tin como cu nan bay implementa. Nan bay pone un revolver na Ben Sylvain su cabes pa bisa tende firma aki nan, con bay implementa? E p'esey cuminsa cu e verhaal, cuminsa cu e parti unda cu nos a exigi pa tin un comision independiente di Reino cu ta dicidi riba articulo di statuut. So awor aki nan e unico caminda di statuut cu bay den protesta ta serca nan mes, na Rijksministerraad. Anto, p'esey ora nos a vota pa Rijkswet, pa Corsou y Sint Maarten bira independiente, nos a bisa tende, nos kier un geschillenregeling den ley, den Het is een afspraak hard. Asina, Pone notulen duidelijk, esaki ta palabracion, tambe bin comision cu parlamento, Tweede Kamer a vota pa esey, a pone un fuera di ley, pero tambe un mocion apart bin riba esey, y gewoon nan nenga, nan gewoon nenga, no, nos no ta vooruit. Paso Nos no ta na asina. Nos a pega den Koninkrijksconferentie na februari, nos a pega Ariba hopi punto. Formal, Rico riba e tema aki, y minister Plasterk bay ser minister presidente, dice bo kico, pa nos, nos no ta bay vooruit e cos, el a wordo palabra den pasado, pero gewoon tin un afspraak entre dos partido, notulen, mocion, tur cos, nan dice nos no ta vooruit. Awo, e mesun situacion awo, nan ta bisa tene esaki ta afspraak, no tin ningun afspraak manera cu nan ta bisa, y awor aki nan ta bisa, bo ta vooruit of nada. Kiermen, het gewoon, I mean, con het? Caminda pa Canada, si bo tende, nos tin cu bay busca un derecho caminda. Bon, bay busca esey cu esunnan cu ta bezig ta secuestra. Unico caminda cu bay Canada, United Nations, Esey mi Union Europeo. Tin ainda awor cu nos tin un echt un diferencia di opinion fuerte entre Hulanda y Aruba, right? E Pero, intencion ta cu si bo ta premira cu esey bay escala y bira algo internacional? Ok. Si, e por sucede, pero prome cu esey, paso pensa aki cu e discusion gobernador. Wak, tin statuut, tin reglamento di orde, tin un constitucion. Tur esaki ta stipula kico tin cu sucede. Y gobernador su rol awo ta firma presupuesto. Nos a consulta cu hendenan, ban por ehempel, no kier divulga nomber, pero hopi hopi halto na Hulanda. Anto, nan a bisa nos tin bon problema cu Hulanda, problema cu e gobernador. Paso, e gobernador tin cu firma e Of presupuesto. mand'e. Of mand'e. Anto, ora cu esey sucede, e ora tin un caminda pa cana, e ora bo bay Raad van State. Ja, nos tin cu cana, prome cu bo bay internacional, tin cu cana un caminda den Reino prome cu e Raad van State, pero si bo ta wordo nenga e caminda di Raad van State, e ora ja, ta aki bo tin cu haci, ora di biaha tin cu bay Ta bon, pero señor minister, awor mi por interpreta awor cu Hulanda premedita tin e situacion aki den limbo, asina, corta boso di un caminda legal cu boso por cana. No, no solamente Hulanda, pero etcétera, lo cual ami a bisa, ta Hulanda cu ta abusa di poder y gobernador cu ta facilita e abuso di poder. Pasobra si gobernador, como un rubiano, un rubiano ta, tuma un decision, mas e rubiano firma presupuesto, of tuma otro decision, bisa tende, bo aki tin un e cu ta contra di un tratado internacional y mand'e pa destruccion. E ora nos no tin un caminda pa cana. Pa awor aki no tin caminda pa cana, pasobra nos ta wordo secuestra door di Hulanda y facilita pa gobernador. Trobe, gobernador tin un tarea importante pa cumpli cu ne como rubiano. Sabe cu ta echt un ta un rubiano, ta rondona door di diferente hende cu ta wordo nombra door di Hulanda, door di Binnenlandse, etc. Pero e ta un rubiano y e tin cu tuma un decision. Firma presupuesto of mand'e pa destruccion na Conseho di Minister di Reino, anto awor nos tin un caminda pa cana.